Уӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Фӕстиуӕгджын ӕмгуыстад. Сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ хайадистӕй уагъд ӕрцыд хицауады рабадт. Централон ӕвзарӕн къамисы ног скондӕн абон уагъд ӕрцыд фыццаг рабадт. Хуссар Ирыстонаг ӕфсӕддонтӕ хайад исынц танкон биатлоны. Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн социалон-экономикон ӕмгуыстады фарстаты фӕдыл кусӕгон ӕмбырд уагъд ӕрцыд хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадийы къухдариуӕгадӕй. Хайад сарӕзта Уӕрӕсейы экономикон размӕцыды министрады сӕрмагонд программӕтӕ ӕмӕ проектты департаменты директор Виталий Гудин. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы социалон-экономикон ӕмгуыстады райрӕзтӕн финансон ӕххуысы фарстыты фӕдыл уагъд ӕрцыд кусӕгон рабадт. Уӕрӕсейы Федерацийӕ дзы хайад иста делегацийы къорд йӕ сӕргъ сӕрмагонд программӕтӕ ӕмӕ проектты фӕдыл экономикӕйы министрады райрӕзты департаменты директор Виталий Гудин, афтӕмӕй. Бекъойты Геннадий йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕн ныфс бавӕрдта, ацы аз инвестицион программӕ реализаци кӕй ӕрцӕудзӕн рӕстӕгыл. Все, что касается финансовой части, то, естественно, будут предприняты все усилия, чтобы она тоже была освоена, финансовая часть. Ӕхсӕнхицауадон бадзырдтӕ ныббиноныг кӕныны фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыдысты бюджетон сферӕйы финанстӕ рахицӕн кӕнын ӕмӕ паддзахадон службӕйы кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл хатдзӕгтӕ. Бекъойты Геннадий бузныджы ныхӕстӕ загъта уӕрӕсейаг коллегӕтӕн республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фарстыты ӕххуысы тыххӕй. Что касается оказания финансовой помощи в рамках соцэкономразвития республики, я хочу сказать и акцентировать внимание на том, что там реализуются в этих рамках три важных для республики межправсоглашения. Это услуга по присоединению объектов энергетической инфраструктуры, это софинансирование заработных плат работников учреждений республики, это софинансирование заработных плат государственных гражданских служащих. И я еще раз хочу подчеркнуть, что это важнейшие для республики мероприятия, которые мы совместно, естественно, с вашей помощью реализуем и доведем до логического завершения. Виталий Гудин банысан кодта, зӕгъгӕ, бафыст ӕрцыд бадзырд бюджетон ӕмӕ паддзахадон къабазы чи кусы, уыдоны куыстмыздтӕ фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй. Привезли с собой проект решения сопредседателей по распределению средств, которые по линии НДФЛ идут. Тогда вот, если все нормально, я надеюсь, мы сегодня его подпишем, чтобы мы уже передали на подпись российскому, с российским, российскому сопредседателю. Виталий Гудин ныфс бавӕрдта, ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ эффективон дыварсон куыст кӕй цӕудзӕн Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн. Базырты Стелла, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Централон ӕвзарӕн къамисы ног скондӕн уагъд ӕрцыд фыццаг кусӕгон рабадт. Рабадтмӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Президент Кады орденӕй схорзӕхджын кодта къамисы раздӕры сӕргълӕууӕг Плиты Беллӕ. Афтӕ ма банысан кодта, ног скондӕй йӕ ныфс кӕй ис, ӕвзӕрстытӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл уагъд кӕй цӕудзысты. Ног сконд ӕмӕ ног хӕстӕ Централон ӕвзарӕн къамисы ног сконды уагъд ӕрцыд фыццаг кусӕгон рабадт. Ӕвзарӕн къамисы сӕрдарӕй депутаттӕ амӕй размӕ снысан кодтой Гӕджиты Эмилияйы. Рабадты куысты хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Президент ног скондӕн загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. В любом случае, каждый из вас является личностью, личность, которая имеет определенное образование. Многие у вас долго, из вас долгое время работали в Центральной избирательной комиссии. Опыт работы по проведению любого уровня избирательных кампаний у вас есть, поэтому я уверен, что никаких осложнений ситуации в будущих выборах, ближайшие выборы у нас будут в апреле месяце 2022 года, выборы президента Республики Южная Осетия. Я уверен, что эти выборы пройдут спокойно, без каких-либо эксцессов. Централон ӕвзарӕн къамисы куыст ӕнцон нӕу. Хуссар Ирыстоны ног историйы уыд ахӕм цаутӕ дӕр ӕмӕ Централон ӕвзарӕн къамисыл уӕд ӕддӕрдыгӕй ӕндӕвдад, банысан кодта Бибылты Анатоли. Уыдӕттӕм ӕнӕкӕсгӕ Централон къамисы кусджыты принципиалон куыст баст у ӕвзӕрстытӕ уагъд кӕй ӕрцӕудзысты ӕмбӕлон уагыл. Без такой четкой, правильной, абсолютно основанной на законе подходе работы Центральной избирательной комиссии должно способствовать и порядок во время процесса избирательных кампаний, и, естественно, понимание всеми кандидатами их ответственности, их обязанностей. И в целом от Центральной избирательной комиссии, от тех решений, законных решений, которые вы принимаете, зависит и обстановка, по большому счету, в обществе. Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар бузныджы ныхӕстӕ загъта се уӕнкыл кӕй бафтыдтой, уый тыххӕй. Банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, ӕвзӕрстыты рӕстӕджы коллектив кӕй бакӕндзӕн ӕмбӕлон куыст. Гӕджиты Эмиля президентӕн ныфс бавӕрдта, ӕвзарӕн къамисы ног сконд ӕппӕт дӕр кӕй сараздзӕн сӕ разы ӕвӕрд хӕстӕ сӕххӕст кӕнынӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр кӕй архайдзӕн законы фӕлгӕтты. Образованная Центральная избирательная комиссия заверяет вас в выполнении, в строгом выполнении требований действующего законодательства Республики Южная Осетия. Это мы вам обещаем. И вам, и гражданам Республики Южная Осетия, обладающих как пассивным, так и активным избирательным правом. Ӕвзарӕн къамисы фыццаг рабадты уыд къамисы раздӕры сӕрдар Плиты Белла. Уыцы бынаты уый фӕкуыста дыууын азы дӕргъы. Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта Плиты Беллайӕн ӕмӕ йӕ схорзӕхджын кодта кады орденӕй. Наградить орденом почета Плиеву Беллу Владимировну, председателя Центральной избирательной комиссии Республики Южная Осетия. Бязырты Стелла, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъдабон. Хӕдзарон фос ӕнӕркастӕй кӕй баззайынц ӕмӕ арӕх фӕндагмӕ кӕй рахизынц, уый тӕссагдзинад ӕвзарын кӕны фӕндагон змӕлынадӕн. Уый фӕдыл фадыгон инспектортӕ зилынц сӕ районтыл ӕмӕ фос чи дары, уыдонӕн ӕмбарын кӕнынц уавӕр. Афтӕ ма сын хъусын кӕнынц, фӕтхалджытӕ иваргонд кӕй цӕудзысты. Азы райдианӕй фӕстӕмӕ хӕдзарон фосы аххосӕй нӕ республикӕйы ӕрцыд ӕртӕ фӕндагон транспортон цауы. Милицийы кусджытӕ, ома фадыгон инспектортӕ зилынц цы район сӕм хауы, уым ӕмӕ фос чи дары, уыцы адӕмыл фӕдзӕхсынц, цӕмӕй сӕ стурты фӕстӕ кӕсой ӕмӕ сӕ дзӕгъӕл ма уадзой. Инспектортӕ ӕмбарын кӕнынц цӕрджытӕн цы тӕссагдзинад хӕссынц сӕ фос ӕнӕркастӕй уынгты куы цӕуой, уӕд. Дзурынц сын статистикӕйы тыххӕй. Фос канд адӕмы цӕхӕрадӕттӕм нӕ хизынц, фӕлӕ ма фӕндӕгтӕм дӕр ӕмӕ ӕвзарын кӕнынц аварион уавӕртӕм. Зиан хӕссынц куыд адӕмы, афтӕ хицауады фӕллойӕн дӕр. Бирӕ цӕрджытӕ куырдиӕттӕ бадӕттынц милицимӕ, хъаст кӕнынц фос сын стыр зиан кӕй хӕссынц сӕ фыдӕбонӕн. Ацы хъуыддаджы фӕдыл махӕн радзырдта фадыгон инспектор Цхуырбаты Димитр. Алы бон дӕр нӕм сӕуы горӕты цӕрджытӕй хъостытӕ, уӕлдайдӕр йӕ горӕтӕн йӕ сӕгӕттог хойӕ, зӕгъгӕ, стуртӕ сӕ кӕй тыхсын кӕнынц, зиан сын хӕссынц, уыцы стуртӕ сӕвынц, сӕ фылдӕр сӕвынц ввахс хъӕутӕй, фӕдам горӕты дӕр ис цалдӕр хӕдзары, чи сӕ дары. Уыцы стуртӕ айдагъ сахарадӕттӕм нӕ хизынц, фӕлӕ ма фӕндӕгтӕм дӕр рахизынц мӕ гӕнӕнимӕ машинӕ дӕр сӕ ныццӕва мӕ уый фӕдыл гӕнӕнимӕ уды зиан дӕр хуыцау фӕлӕ ссӕуа. Цӕмӕй ахӕм ӕвзӕр хабар нӕм ма рцӕуа, уый тыххӕй стуртӕ чи дары, уыдон цӕмӕй сын хуыздӕр сӕм кӕсой, фиййӕутты исты сын цӕмӕй уа. Инспектортӕ иудадзыг зилынц хӕдзӕрттыл ӕмӕ фӕдзӕхсынц цӕрджыты, цӕмӕй фосмӕ сӕ хъус дарой, науӕд фӕткхалджытӕ цӕудзысты иваргонд. Вӕййы ахӕм цаутӕ дӕр ӕмӕ машинӕ стуры куы ныццӕвы, уӕд йӕ хицӕуттӕ нал басӕттынц, уыдон кӕй ууыл. Уымӕн ӕмӕ ивар 1000 сом у ӕмӕ кӕйдӕр машинӕ аразын та бӕрӕг фылдӕр слӕууы. Инспекторты ныхӕстӕм гӕсгӕ ивары аргъ фылдӕр куы уаид, уӕд адӕм дӕр архаиккой, цӕмӕй сӕ фосмӕ сӕ хъус дарой. Плитиана Джиоты Оксана, Багаты Азиз, информацион рауагъдабон. Коронавирусы пандемийы рӕстӕджы Дзау ӕмӕ Къуайсайы рынчындӕтты медицинон ӕххуыс кӕныны хайад чи иста, Уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ медиктӕн майдантӕ радта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Наниты Суслан. Спасибо вам за тот вклад, который вы внесли. Лучший результат, который был возможен, это сохранение жизни и здоровья нашего населения. Спасибо вам большое. Нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады командӕ хайад исы ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон хъӕзтыты дисциплинӕтӕй сӕ иу танковый биатлон. Абон уал фыццаг экипаж рахызт стартмӕ. Ӕфсӕддонтӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнады министрады командӕйы экипаж хайад райста ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон хъӕзтыты конкурстӕй сӕ иуы танковый биатлоны. Уый уагъд цӕуы Мӕскуыйы бын Алабинайы полигоны хуссарирыстойнаг командӕ рахызт бур танчы дыккаг дивизионы. Находимся недалеко от столицы Российской Федерации, на войсковом полигоне подмосковного Алабина, на трассе танкового биатлона. Болеем за наших. Ирӕтты размӕ! Нӕ командӕйы ныхмӕлӕуджытӕ сты Абхаз, Катар, Хъыргъыстан, Лаос, Мьянма ӕмӕ Таджикистаны танкисттӕ. Алы экипаж дӕр хъуамӕ ӕртӕ зылды ӕркӕна ӕртӕ километрӕй фондзы онг ӕртӕ ӕхст фӕкӕнгӕйӕ. Фыццаг зылды ӕртӕ сармадзанӕй фехсынц ӕртӕ штатон артиллерийӕ милц цӕф кӕнынӕй. Дыккаг зылды та ӕхсынц зенитон пулеметӕй ӕмӕ ӕртыккаг зылды та ӕхсынц уӕлӕмхас ӕндӕхт пулеметӕй. Ӕрдӕгфиналон ӕмӕ финалон эстафетӕтӕ старт исынц 35 августӕй фӕстӕмӕ ацы аз Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнады министрады командӕ хайад райсдзӕнис хицӕн лӕгъд, ома индивидуалон гонкӕ ӕмӕ эстафетӕйӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ фыццаг дивизионы хайад кӕй исынц тыхджындӕр командӕтӕй 11 Азербайджан, Беларус, Венесуэла, Вьетнам, Казахстан, Китай, Монголи, Уӕрӕсе, Серби, Сири ӕмӕ Узбекистанӕй. Хицӕн бацӕуӕнты фӕстӕ рейтинг арӕзт ӕрцӕудзӕнис ӕппӕты хуыздӕр экипажтӕн. Ныридӕгӕн нӕ командӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, дарддӕр цы бауыдзысты, уымӕ. Как вы смогли наблюдать в режиме прямого эфира, после произведения первого выстрела экипаж не смог зарядить второй снаряд. Была вызвана техническая команда, которой удалось устранить эту проблему, но впоследствии возникла другая проблема, проблема со связью. Все эти технические работы отняли у нашей команды 20 минут 48 секунд. После экипаж продолжил свой заезд и, в принципе, экипаж откатал на отлично. Ближе к вечеру состоится судейская коллегия, где будут рассмотрены все эти вопросы и будет вынесен окончательный результат. Ацы форумы ӕмӕ хъӕзтыты хайад исынц 100 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ цы ӕртӕ экипажы равдиса, уыдон цыдысты индивидуалон гонкӕйы, ома хицӕн лыгъды уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Развивается флаг Южной Осетии, выполняет воинское приветствие, приветствует болельщиков, своих руководителей, тренерский штаб. Ну а в свою очередь тренерский штаб благодарит своих парней, своих ребят за хорошее выступление в этом заезде. Молодцы! Оттаты Алена, Тататы Оксана, информацион рауагъд абон. Сабидӕтты санитарон нормӕтӕ ӕххӕст куыд цӕуынц, ууыл бирӕбӕрцӕй баст у хъомылгӕнинӕгты ӕнӕниздзинад. Уый хынцгӕйӕ ӕрвылаз дӕр ахуыры азы райдианы размӕ сабидӕтты бӕстонӕй уагъд фӕцӕуынц санитарон мадзӕлттӕ. Ӕрвылаз дӕр ног ахуыры азмӕ бацӕттӕ кӕныны фӕлгӕтты скъола-агъоммӕ ахуыргӕнӕн уагдӕтты уагъд фӕцӕуынц санитарон мадзӕлттӕ. Ацы аз уыдон нысангонд ӕрцыдысты дыууын ӕртыккӕгӕмӕй дыууын фӕндзӕм августмӕ. Некоторые сады у нас находились на карантине, группы в этих садах, поэтому у них как бы эти санитарные дни начались немножко раньше, ввиду того, что у них предписание, значит, на возобновить работу в определенные дни. Некоторые попали именно на 23, потому что у нас в некоторых садах, там вот девятый садик, он только 23-го должен заработать был, и они плавно переходят в санитарные дни. То есть это все такое вот точечно. Где-то они с 23-го приступили, где-то немножко раньше. Пъланмӕ гӕсгӕ куыд ӕрвылбонон, афтӕ генералон санитарон мадзӕлттӕ уагъд фӕцӕуынц ӕрвылазы дӕргъы дӕр, фӕлӕ ныртӕккӕ уыдон уагъд цӕуынц бӕстондӕрӕй. Ӕдӕппӕтӕй горӕты исы 19 сабидоны. Новые сады, к сожалению, не открывались. В этом году приостановлено действие по постройке вот по инвестпрограмме. Но мы надеемся, что все это будет возобновлено и мест будет больше. Скъола-агъоммӕ ахуыргӕнӕн уагдӕттӕ домынц уӕлдай хъусдард сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнынмӕ, уымӕн ӕмӕ комкоммӕ дӕр уыимӕ баст у сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ног бӕстыхай арӕзт цӕуы 2008 азы хӕсты рӕстӕджы йӕ хӕдзар кӕмӕн ныппырх, уыцы бинонтӕн. Цхинвалы Дзабиты Геннадийы уынджы цӕрӕг Хъуылымбегты бинонтӕ ног аз сӕмбӕлдзысты ног агъуысты бын. Арӕзтады уавӕр бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Мӕйы размӕ кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Дзабиты Геннадийы уынгыл 77-ӕм хӕдзары арӕзтадмӕ. Хисӕрмагонд хӕдзар фехӕлд 2000 азы ӕстӕм августы. Бӕстыхайы фарсмӕ ӕрхауд рӕмудзӕн ӕрмӕг ӕмӕ фӕхаста хӕдзары рдӕг. Фӕцӕф хӕдзары хицау дӕр. Мӕ зӕрдӕ кӕнын будет хӕфсун. Мӕ фыд фесӕфтӕй сиат. Ему было 74 года. Мӕ фыд фесӕфтӕй, мӕ фӕхуссыдис 8 года августа, апрельмӕ не сыстадис вообще даже 19 Мне обещал, конечно, хожу але ничего не стало. Несмотря на то, что 8 года уже обещали, чтобы дом снесли и восстановили, никто нам ничего не сделал. Ӕввахс рӕстӕджы бинонтӕ ӕрцӕрдзысты сӕ ног арӕзт хӕдзары. Йӕ фӕзуат у 62 квадратон метры. Ис дзы уазӕгдон, дыууӕ фынӕйгӕнӕн хатӕны, хӕринаггӕнӕн ӕмӕ хинайӕн. У нас 17 года я Шарам Биря Анатольевича. Он меня принял, он мне пообещал. И свое обещание сдержал. Даже вот к нам даже той морта хажадон я даже не поверила. Не верила тому, что что-то сделают. Ну, когда уже начали, уже машина карун наведи. Маш бузнаг нахиша Анатолий Ильичан Единая Осетия дӕр, парламент алчидӕр мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыди, алчидӕр сабисад кодта, сабисаны сӕххӕст кодтой, сӕ ныфс сын бирӕ Объекты арӕзтадыл кусы цалдӕр адӕймаджы. Ацы бонты ӕрӕвналдзысты мидӕггагон сӕрдӕн куыстытӕм. Фысым бонтӕ нымайы, йӕ ног хӕдзармӕ кӕд балидздзӕн, уый тыххӕй. Сентябрь ма 93 хӕсткани ноштаками машары, пятый тоже ладорн гофизел. Ма надеюсь, что оргиад ма кад не сразу аватар, надежда есть на то, что ма мод могут я хожу рошаро. Нывӕстмӕ гӕсгӕ бӕстыхай арӕзт хъуамӕ фӕуа азы кӕронмӕ ӕмӕ уый хорз лӕвар уыдзӕн Хъуылымбегты бинонтӕн хӕрзаудӕн фонд Алани иудзинадӕй. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ фонды фӕрӕзтӕй арӕзт кӕй ӕрцӕудзӕн фӕндзай хӕдзары. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.